Meic guayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak tun rui neihlamei thuanc riu ta re. Asai July tarik 29 kum 2024. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamh da khou. New Delhi, July tarik 28. Prime Minister Narendra Modi rui Ukraine tuang National Day August tarik 24 nung kazauh tat khang swbammei khou Congress Party rui pian makmei ndauh kan the. Congress Communication in-charge Jairam Ramesh rui PM Modi rui Manipur tuang latlu luailou makna Ukraine tat khang swbammei hei kaganv cha mak ge twna sa kan the. Europe tat mak khou Manipur tuang latlu hei kaphiat luailou rey o twna zaenghuay kan the. Ramesh rui X, formerly Twitter, khou Manipur latlu nai nthak makna bammei lungc khou New Delhi khou meeting tat kei bammei ta pian makmei ndauh kan e. Chief Minister N Biren Singh New Delhi gut bammei khou hei Prime Minister Narendra Modi le one on one khou separate meeting tat kei dai cho twna than kan the. Nbuna N Biren Singh rui Narendra Modi Ukraine tat mak khou Manipur guang khang kau dai cho twna ni than kan e. Modi's BJP government rui sin bammei Manipur khou Meitei le Kuki communities lat gay bam e, kumna mansei azuh rui kungmei ariu bam e tiki PM Modi rui asai nganv tat guang tanglou makna bam e, kumna opposition parties rui Prime Minister ta pian makmei lat azuh sa ndauh kan tuang e. Guwahati, July tarik 28. President Droupadi Murmu rui Laxman Prasad Acharya ta Assam tuang Governor khang kadahlouna additional charge swna Manipur ta zausin khatni tiilou kan the. Rashtrapati Bhavan tuang statement theilayna Acharya rui office guang kahouh rap nungc rui katuang duty kathan sinthau puni the twna hi kan e. Laxman Prasad Acharya rui Assam Governor swna Anusuiya Uikey phaan ni linna Manipur Governor in charge sw bam puni the. Nbuna Gulab Chand Kataria ta Punjab tuang Governor kathan swna kadahlou kan the, kumna kamei Chandigarh Union Territory tuang administrator sw khang ni haplou kan e. President tuang order khou tei Governor charuk ta reshuffle swlou kan tuang e. July tarik 28. Manu Bhaker rui Women's 10 meter air pistol event khou bronze medal ngamna India khang Paris Olympics khou reyliangmei swna medal Sunday nung laa kan the. Final round khou Manu rui 721.2 point laa kan e, kumna South Koreanmei Oh Ye Jin rui 743.2 points lana gold medal ngam kan e. Mi tei Olympic record khou score gayliangmei e. Korean Ki Ye Jin rui ni 741.3 points lana silver medal laa muai kan e. Manu Bhaker rui reymei swna India khang medal laa guang kanmei khou Sachin Tendulkar khatni Olympic gold medalist shooter Abhinav Bindra kanei rui thuanc riulou kan e. Tat kanmei Tokyo Olympics khou Manu Bhaker rui katuang pistol suaina medal laa ngam mak kan tuang e. New Delhi, July tarik 28. Delhi Meitei Coordinating Committee, DMCC rui Jantar Mantar, New Delhi khou protest tatkeina Manipur latlu hei luailou zay khang Central Government khou zaenghuay kan the. DMCC rui protest tatkei bammei ding khou tei Khwairamband Ima Keithel Joint Coordinating Committee, Image Meira khatni DMCC Women's Wing rui ni Hau Ground, Chinga Mathak, Imphal East khou protest tatkei muai kan e. Kumna Bangalore khou ni protest tei tatkei muai kan e. Protest tat bammei nunc tei rui Prime Minister Office khatni Central Government rui Manipur tuang latlu lam khou thau swlou makna bammei ti hei pian makmei ndauh kan e. Kumna DMCC rui Manipur tuang latlu khou lungh gutlouna katumhmei lungc khou chuzaenghmei phungc guanglou khang demand sw kan the. Protest tatkei bammei nunc tei rui Kuki militants ta lianna nchumhmei latzan swlou makna bam e twna Central Government ta khuay ti kan e. Communities kanei ta nchamna zauc gutna chuzaenghmei phungc guanglou dat khang zaenghuay kan e. Nbuna protest khou tei kaniw kai sam galouna tat bammei nunc ta kaniw kai tihan guanglou dat khang ni demand sw kan e. Imphal, July tarik 28. Union Home Secretary Ajay Kumar Bhalla rui Saturday, July tarik 27 nung sa ndauh kanmei theilayna Central Reserve Police Force, CRPF rui Manipur khou law and order zausin ranv gut puni the twna sa kan e. Ajay Kumar rui CRPF tuang 86 Raising Day mung khou sa kan tuang e. Mi hei Manipur khou latlu ti nthakna kakai kasam galouna tat bammei nunc kaniw kai han guang dat nuh khang e twna sa kan e. Home Secretary theilayna Manipur khou CRPF taanv mbu thauna bam the. Manipur tuang latlu hei rui mansei 721 thei tang kan the. Kumna mansei 60,000 bu rui kaniw kai sam galouna tat bam e twna sa kan e. Manipur latlu ta zausin khang Indian Army le Central Armed Police Forces 36,000 personnel daw bam bam the twna sa kan e. New Delhi, July tarik 28. Actor khatni BJP MP Kangana Ranaut rui Paris Olympics opening ceremony Saturday nung tei The Last Supper thiak khou alau nunc ta tii kazauhna hypersexualized act lian kanmei ta nuh ni makmei ndauhna leftist rui Olympics ta hijack sw the twna sa kan the. Nganvmei nunc rui ntumei puan piuna drag queens khatni puan piu makna kapumc khou nrimmei colour nteilouna Jisu thiak swna Christianmei guay ta lou keina sw kanmei ta gay makmei thiak de. Kaniw guay rui Olympic tuang gun ta sw malalou e twna sa kan e. Kangana rui akupna France rui kum 2024 Olympics ta mi kumhmei thiak khou riulou bam tu cho, tabui tuang message kandihmei guay khang tiilou nina cho twna thanna Seitaan ta mi tuang kandih khou welcome swlou bam lana cho twna than kan e. Asei kum tuang Olympics opening ceremony hei homosexuality ta machuangmei mung guan kan the. Homosexuality ta nuh ni makmei tuang ramh e, tiki akupmei thiak khou Olympics le sexuality kariang naina cho twna than kan e. Kandihmei guay tuang palup talihmei mung khou sexuality rui swbin ngam bam tu cho, sexuality thu private matters tei tabui zaeng rui national identity ti sw bam tuang cho twna Kangana Ranaut rui hi kan e. Mi hei Christianmei guay ta malana sw tuang de twna sa kan e. Mi lungc khou kandih khou lungc gay liangmei khou kazauhmei Elon Musk rui drag queen act tei Christian ta chakhwang sw makmei taanv de twna sa kan e. Kamei rui Lady Gaga tuang performance ta ni pian makmei ndauh kan e. Mi tuang act guay rui France flag ta chakhwang sw makmei lian tuang e twna lungh hamhmei ndauh kan e. Imphal, July tarik 28. Manipur's Education Department bang khou Multitasking Staff, MTS, exam kum 2016 le 2018 khou kazauhlou kanmei candidate 26,000 rui sit-in protest asei Sunday khou tatkeina result katumhmei lungc khou sa ndauh patlou khang demand sw kan the. Manipur Education School Multitask Staff written test khou kazauhlou kanmei candidates kum 2016 khou rui 18 nunc rui Joint Action Committee, JAC kasiamhna asei Keisampat, Imphal West District khou protest tei tatkei kan tuang e. Protest tatkei kanmei nunc tei rui tingkum chanei rap result sa ndauh pat makna tii nkhwan guang kanmei ta pian makmei ndauhna mi hei state government rui lungh gutlou ti makna de twna sa kan e. Joint Action Committee rui sit-in protest khou tei Chief Minister N Biren Singh ta pian makmei ndauhna placards le banners khou sinlian kan the. Washington, July tarik 28. Former US President Donald Trump rui November kum 2024 khou tatkei nimei US President election khou kamei zaukauhna White House khou dungcdat tuang nai e thei West Asia khou chuzaenghmei phungc guanglou puni twna sa kan the. Trump rui campaign duan akhat swna Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ta ariumei ganv khou mi tuang lat bam hei sa ndauh kan tuang e. Kumna Trump rui Israel ta machuang bam e twna sa kan e. Former President tei rui White House khou kaluaina guang dat tuang nai e thei Middle East khou kamei ngammei kamv karamna chuzaenghmei phungc guang khang karam puni. Kumna United States college campus azuh khou Jewsmei nunc ta loukeina sw bammei ti hei ni zausin gut puni twna sa kan e. Mi dak khou Israeli Prime Minister rui Trump ta thuanckumei ndauhlou kan e. Kumna US President pang khou Israel khang taanv daihmei taloumeipu e twna sa kan e. Trump le Benjamin hei pam gaymei akhat swna bam e. Kumna Trump tuang US President first term khou tei US Embassy Tel Aviv khou Jerusalem khou kalaihmei lou kan tuang e. Tamenglong tingnei luan, Duiluangbu tarik 29 kum 2024. Lauthuan kalan neih nai e, tingzin muang nai e, zingbangc tingriu puni. Duiluangbu tarik 30. Lauthuan kalan tingrey nai e, tingzin muang nai e, zingbangc tingriu puni. The Gaanphiu Mail, TGM chamche subscribe swlou nimei hamhmei thei enquiry, complaint swlou nimei guay rui 9612535794 khou contact swlou pu o. Meic guayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak tun rui kaluaina thuanc ku da re. Nthuan khwang 11 kaimei ganv rui meic guayna king nchamh dalou khou thuanc ku the.